You can get here in the front, or you want to come up here? You just need to. I was told when I came to Texas, Cuando yo primero vine a Texas, Rita, don't, Rita, from family, de mi Rita, familia me dijo, don't tell no le anyone digas about your past. a nadie de tu pasado, They don't need to know. no tienen que saber. You're in a new place. Eres en un lugar nuevo, no tienen que saber. But I feel it's important. Pero yo siento es importante, It's crucial in the time we live in right now es crucial en el tiempo que vivimos speak about these things. de hablar de estas cosas. At one time they were shameful, Antes yo tenía mucha vergüenza, but now they're triumphant. pero ahora son victorias. So as a child, I grew up seeing miracles, Como una niña yo crecí viendo milagros, healings, sanidades, prophecies. profecías. I went to a beautiful church called Angelus Temple Yo fui in a una California. iglesia que se llamaba Angelus Temple That is en now the California. big, great California Dream Center. Ahora se llama el Big Great, is that the name of it? It's called the Dream Center. Se llama el Dream Center, es como se llama la iglesia. I went to church with my grandmother and was dedicated there. Fui a la iglesia con mi abuela y me dedicaron ahí. I had so much faith Tenía as a mucha fe child. como una niña. Everything about the Lord I Todo- loved. Yo amaba todo lo del Señor. I went around the house singing, Yo praising, cantaba, praying, yo happy. por la casa siempre estaba contenta, But as I got older, pero cuando I saw death cuando crecí and vi muerte disappointment, y fui decepcionada and I blamed God for it. y yo le culpé a Dios. In my teenage years, Como joven, I saw some things in the church yo miré cosas en la that I iglesia didn't like. que no me gustaban. I saw my family as hypocrites. Mi familia como hipócritas I wanted nothing to do with y no quería Christians. nada que tener con cristianismo. My anger turned into rebellion, Y ese enojo se convirtió a rebelión and I became distant from God. y yo me alejé del Señor. So now naturally I have a big void Y to fill. en ese tiempo tenía yo un hueco grande para llenar. And I did it first with Y primero- prescription medication Lo hice con medicamento de And alcohol. prescripción y con alcohol. I had access to pain meds because I was in an accident Tenía acceso a medicinas porque tuve un accidente that nearly killed me. que ya mero me mataba. So at 17 years old, A los 17 años I started dating women. yo empecé a salir con otras mujeres. The enemy had his grips on me, El enemigo tenía sus manos en mí and I became proud in Y- my rebellion. y yo estaba orgullosa en mi rebelión. I wanted to go against everything I was taught in church. Yo quería ir contra todo lo que me habían enseñado en la iglesia. I wore pride shirts, Yo usaba camisas de orgullo, de pride, pride symbols, de los símbolos de pride, pride jewelry, joyería, que significaba el movimiento de pride. and I called my like-minded friends Y mis amigos que pensaban como yo my gay family. eran mis amigos I Que- wanted to belong. homosexuales. Yo quería ser como ellos. For decades of my life, I went to gay bars, Por décadas de mi vida yo iba a establecimientos homosexuales, gay restaurants, restaurantes homosexuales, gay vacation spots, áreas de vacación para homosexuales. and I created a facade. And you what? I created a facade. Ahí yo creí una manera de aparecerme que no era verdad. But deep down inside, Pero dentro, profundamente de mí, my God-fearing conscience mi conciencia temorosa a would Dios cry, lloraba, clamaba, especially at night when I would try to sleep. especialmente en las noches cuando quería dormir. So that truth So esa verdad, was still there. esa verdad todavía estaba allí, It was hanging by a string. estaba colgando por It un was hilo, there. pero ahí estaba. How do I know it was there? ¿Cómo sé que estaba ahí?
I remember carrying a Bible that my aunt gave Porque me. me acuerdo tener una Biblia que me dio mi tía. It was small, Era chiquita, and when I was stressed and sad, pero cuando estaba estresada y I triste, grabbed the Bible agarraba esa Biblia and just hold it to y my nomás heart la detenía en mi corazón. because I knew Porque yo sabía deep down inside que dentro de mí, profundamente, y ese libro was life. era vida. I would never put anything on top of it. Yo nunca ponía nada arriba de él. If it fell on the floor, Si se caía al piso, I'd pick it up yo lo right away levantaba pronto because I had a respect. porque yo tenía respeto word. a la I palabra. had a respect Yo tenía for the respeto truth. para la verdad. I remember an incident. Yo me acuerdo un incidente, Friends of mine unos amigos were starting to go to church. They were empezaron a ir a la iglesia, attending church estaban atendiendo en la iglesia and asked, y me Rita, preguntaron, Rita, "Do you want to go to church? ¿quieres ir a la iglesia? It's a gay church." Es una iglesia para homosexuales. When I heard that, Cuando yo oí eso, I remember a feeling yo me of acuerdo being stabbed. sintiendo como si me estaban encajando In the un midst of cuchillo en my mi corazón. En medio de mi pecado, I knew yo sabía that was a mockery. que era echando burla a Dios. No amount of alcohol Que or medication could Ningún numb alcohol ni medicamento that feeling I had. me podía hacer ese sentido que se fuera para I abajo. simply said, Yo nomás "No, dije, thank you." no, gracias. So the belt of truth still spoke to me. Esa faja de verdad me hablaba. Fast forward, Viendo adelante, I was in a relationship Yo estaba- 20 years. yo estaba en una relación por 20 One años woman. con una mujer And I started to go to church. y yo empecé a ir a la iglesia. Not for any other reason, Por ninguna but otra razón, to make myself feel good. pero nomás para sentirme mejor. I had no intentions No tenía of changing intenciones my de cambiar mi vida, life, giving up my relationships. parar de Just mis relaciones to hear homosexuales, nomás good- para a ir, good word. nomás para oír algo bueno. So I told God, Yo le dije a Dios, if you want change, si quieres que you have cambie, to just do it. I refuse si, to do it. si vas a cambiar, si quieres cambios, tú cámbiame, porque yo no voy a cambiar. And he did. Y sí lo hizo. The relationship broke up. Esa relación se quebró, My addiction and alcoholism was at a height. mi adicción estaba bien alta, I could not function without at least No- 3, 4, 5 beers in no me. podía funcionar sin 3, Many 4, 5 cervezas y medicamentos. I was taking about 15 pills a day, Estaba tomando 15 píldoras al día, about a case a day. como un On top 24 of that, de a drug cerveza called fentanyl. y una droga que se llama fentanyl. When I went to the pharmacy, Cuando fui a la farmacia, the doctor said, the pharmacist said, "I can't give you this medication el farmacista dijo, without something called Narcan." no te puedo dar este medicamento sin este otro I didn't know what medicamento that se llamaba was. Narcan. No sabía qué era eso. They said, "So if you die, Dijeron, si tú te mueres, it'll bring you back to life." eso te trae para atrás a vida. Because at the verge you're on, Porque como estás ahorita, OD is coming probably. te vas a doblar de I didn't stop. drogas. Y I yo no kept paré. on. Yo I seguí, kept on. yo seguí en las drogas. So in my late 40s already, Ya cuando tenía más de 40 años, exhausted, ya bien of cansada de vida, I started to open that little Bible. yo empecé a abrir esa Biblia pequeña. I would read words, Y yo leía see palabras. the name of God, put it down. Cuando miraba el nombre de Dios, yo lo cerraba y lo ponía para abajo. There was some kind of fear that the Había un- Bible had, a reverential. Había un temor, pero de reverencia a la Biblia. I would read a few words and then eventually Yo leía scripture. unas palabras y eventualmente una escritura. My heart started softening. Y mi corazón empezó a hacerse más suave.
I had no clue on how to change. Yo no sabía cómo yo podía cambiar. I told God Yo le dije a Dios, one morning before the beer, before the un día pills, antes de la cerveza, feeling antes de las sick. píldoras, antes de estar I said, sintiendo enferma, I cannot change me. dije, yo no puedo cambiarme a mí Where misma. do I start, Lord? ¿Dónde empiezo, I am Señor? so far Yo away from you, estoy Lord. tan alejada de I ti. can barely hear you. Ni te puedo oír tu voz. That's when that belt started Es tightening. cuando esa faja se empezó a hacer más. I saw things differently. Y yo empecé a ver las cosas diferentes. I had appreciation for life. Tenía yo apreciaba la I vida felt humble. y me sentía humilde. I stopped drinking from Empecé- one day to the Paré, next. paré de tomar de un día al otro. I stopped my meds. Y paré de los medicamentos. I had terrible withdrawals. Terrible. Me enfermé de no tener ese I could medicamento. not eat or Y drink no or podía hold any comer. liquid for weeks. O de tener líquidos por I semanas. went to the ER Yo fui al hospital and they just gave me more pain y medication, nomás me dieron más medicamento which I para, never picked up. para dolor, pero yo nunca lo I levanté. felt God talking to me Yo sentía a Dios me every estaba step hablando of the way, cada paso and I wasn't dying. I knew I wasn't going y to yo die. sabía que no me I iba a was morir, going to be okay. que yo sí iba a estar bien, Was not going to be a slave. que yo no iba a ser esclava. I no longer had same-sex attraction, Ya no tenía esa atracción al mismo sexo and my conscience y mi was at conciencia peace. que tenía paz. I'm so grateful Yo estoy tan that I had that belt of truth on estoy bien agradecida que tenía esa faja de verdad the whole time. todo el tiempo. So I want to close Y quiero cerrar. with the scripture. I Con was esta praying escritura. last night, Y and yo estaba orando toda la noche. I believe as believers that we Y need to yo siento como be creyentes clear-minded, tenemos que tener la mente clara, alert, tenemos que estar alertos. and I'm grateful that the Lord saved me Estoy from agradecida que el Señor physical death, me salvó de most of muerte all, spiritual death. y de muerte espiritual. Amén. I don't have my Bible, but it's First Thessalonians. It's First Primera de Thessalonians Tesalonicenses 5, 5. 5 through 8. For you are all children of the light and of the day. We don't belong to darkness and night. So be on guard, not asleep like others. Stay alert and be clear-headed. Night is a time when people sleep. Drinkers get drunk. But let us who live in the light be clear-headed, protected by the armor of faith and love, Amén. and wearing it as our helmet of confidence and our salvation. Amen. Let me read it in Spanish. So if you can Let me think read- of let me that read it. this week, Let me read it in Spanish. okay. Pues todos ustedes son hijos de la luz y del día, no pertenecemos a la oscuridad y a la noche, así que manténganse en guardia, no dormidos como los demás, estén alerta y lucidos. Es en la noche cuando la gente duerme y los bebedores se emborrachan, pero los que vivimos en la luz estemos lucidos, protegidos por la armadura de la fe y el amor, y usemos por casco la confianza de nuestra salvación. Amén. If you could just read that this week alone, Si lo puedes leer esta semana, it'll touch your hearts. te toca el corazón. Thank you. Gracias. Thank you, Jesus. Amen.